ndampeza Yesu lelo wandilibenso mantha ezakale zonse zapita watelo Yesu ndampeza Yesu lelo ineyo ndilibenso mantha wozakale zonse ulento atelo Yesu watsala weka upanda tate ifeyo tiri naye wopanda Yesu tsoka wopanda Yesu tsoka lakugahena. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Ichale mtumiki wanu believer lero pa 31 January 2025 movie wachiponyeponye. Subtopic today, mtsogoleri wabwino. Zilipo dzina nzoyipa. Loleni kuti tiombe nkora wiki ino ponena kuti mtsogoleri wabwino. Ndema watsutsana ndi wabwino ndi kuyipa. Kunalinji nsabatayi biliva dzadzikulu dzaululidwa. Mulungu avumbulutsa zinthu mu subtopic muikino timanena kuti utsogoleri. Biliva iyi ndi topic yapadera imene tikhoza kuiphunzira pafupifupi miyezi 5 kuti timalize. Masiku 100 chakuti zifunika mpata wapadera kwambiri mu topic imeneyi. Koma mu wiki yokha imodzi biliva tasankhula minomfu. Timarenga pabwino, timarenga pofewa, timarenga panofu mpaka na kudzafika lero. Mwana Mulungu kudziko kuno kuli utsogoleri. Kudziko kuno kuli utsogoleri mitundu. Endi utsogoleri wina ndi wauzimu, utsogoleri wina ndi wakudziko. Ndeti madzifananisa zonsezi, tayenda naso limodzi zonsezi. Biliva kumwamba kwalankhula. Kunalinji nsabatayi muvi unaponyedwa kuti pali mitundu yotsogoleri itatu ikulu. Mtsogoleri amene Mulungu amansankha 1, mtsogoleri wosankhidwa ndi anthu 2. Ndeti naona ife mtsogoleri wodzisankha yekha. Dzulo tinaona ife kunena kuti pali zomwenereza. Tinawerenga ife Timoteyo wina kukhala mtsogoleri pamalo. Biliva dziko langa alipo ambiri kudziko kuno ndikuchita chongompa nkora chifukwa leronso ndili mkatundu wa lero. Ndiye kubwereza kwake kukhala kopasa kwambiri chifukwa nkhani njimodzi. Kuli atsogoleri kudziko kuno ali pamenepo adadzika okha. Alipo ena atsogoleri kudziko kuno lero ndi atsogoleri sikuti anthu adayika adadzika okha kudzichemerera. Ine ndingati ine ndili ndi zakuti ine ndine chitsulo ine ndine njanji ine. Amadzichemerera kudzipasa mayina a zinthu. Eti ni munthu olengedwa ni Mulungu, mbadwa yosankhika akuti ndine njanji, ndine mtunda wina. Ndiwe mtunda mutanthauzacha. Wodzisankha yekha amanyoza ena, wodzisankha yekha amachita kampeni, wodzisankha. Ife tinamona ife Abisalomu kuchita kudzichemerera. ine ndidzakupasani minda, ine ndidzakuweruzani bwino, ine milandu yanu sidzachedwa, ine haleluya. Kuchulukitsa dzolonjeza odzisankha yekha, kuchulukitsa kwanamiza anthu,
ndi angati amene mulipompo mudangonamisa anthu kuwapakapaka m'maso zonse zimene mudalonjeza simudachite mpaka na pano dololo nkumanena kuti ndi ululatu ine wadzisankha okha. Alipo lero pa ministry adadzisankha yekha chifukwa cha mapepala ake. Alipo lero. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ena adasankha ndi anthu chifukwa cha kutalika kwawo, chifukwa cha kuoneka bwino kwawo, chifukwa cha thupi yawo, ena chifukwa cha chuma chawo. Bwanja iti tisankha menengwa magalimoto, tenti nsankha menengwa sukulu, akuonekapo pagulu pathu pano nyung'unyung'u, akuonekako ngati mwina m'maso mwache ni moyera, akuonekako ngati ngozindikira, amadziwako kuwerenga, kachizunguku amatha, tampasana ameneyi akhale mtsogoleri pano. Osankhidwa ndi anthu. Ndeti manena kuti iye amakangalika kwambiri adzisangalatsa anthu. Zochita zache zonse azisangalatsa anthu. Mulungu amakhala alibe naye ntchito koma anthu asangalatse. Mulungu samvetsera koma asangalatse anthu. Alipo lero ku ministry, alipo lero ku mpingo, alipo lero mtsogoleri koma anthu adachita kunsankha onga Sauli. Mtsogoleri wachita sankhidwa ndi anthu. Amene. Haleluya. Ndizi zimene tidazona mwa Saulizi. Chimalowa maofesi amene sali yake. Chidambapereka nsembe chisauli. Mulungu kuchituma akulu pitani mukapha Amaleki chapter number 15 cha book la 1 Samuel. Iye ndi kukasunga zowawanya, kusunga zonenepa. Samvera Mulungu olo. Samvera. Amakhala otseka makutu pa liwu la Mulungu. Haleluya. Ndi alipo ena believer Mulungu adasankha. Onga David Mulungu adasankha. Onga Jeremiah Mulungu adasankha. Onga Petro Mulungu adasankha. Kuwapatsa ntchito. Amasamalitsa pa voice ya Mulungu. Amalandira zimene Mulungu akufuna kuti achite. Amakhala nthawi zopinda maondo. Amayikwera phiri kufunsira kwa Atate. Amakhala nthawi zowerenga malemba. Amakhala nthawi zotchera khutu mufuna titani yawe. Tiyende bwanji wiki ino? Wiki ino tiyende bwanji? Mwezi uno tiyende bwanji? Chaka chino tiyende bwanji? Amakhala nthawi zomvetsera kumwamba. Haleluya. Ndefe tinaona kuti masankhidwe a Mulungu amasiyana ndi masankhidwe athu. Kudziwa kuno timayang'ana kunja maonekedwe amene ayenera chifukwa kuti suti ikunkhala bwino, avala nsapato ya bwino, ngwantali bwino, adaphunzira bwino. Tisimane kudziwa kuno timapenya koma kumwamba sayang'ana monga aona munthu, pakuti Mulungu amayang'ana mtima. Nditsindike pamenepo. Mulungu akafuna kusankha mtsogoleri amayang'ana mtima wa mtsogoleri. No matter kandi mphawi kasukulu sadachite nayo patali kaya kuchokera kumudzi, Mulungu sasamala koma amayang'ana mtima. Kaya kakuweta ng'ombe, kaya kamanunkha ndowe, kaya nkonyozeka kwambiri, kaya kakuchoka mudzonyozeka, amayang'ana mtima. Nzosiyana ndi zimene dziko imayang'ana. Dziko amayang'ana zawo koma yawe amayang'ana mtima. Haleluya. Wosankhidwa ndi Mulungu amamvetsera Mulungu. Wosankhidwa ndi Mulungu Mzimu Woyera umamtsogolera. Endi satumikira ekha makhala Mulungu amamuza chochita. Endi mphatso za Mzimu Woyera 9 Mulungu amaninka nazo. Ndinako kutsimikizika mu wiki imeneyi muvi unabaya. Ndipo ndikudziwa ine. Ndikudziwa kuti pali mabala pena pake. Koma ndikuyamika Ambuye chifukwa cha makomenti amene andipeza kuti no ine ndapoletsedwa udandibaya muviwo koma ndamuyitana Jesus amene ali doctor kuti chonde balayi ifunika inu. Ndiye magazi a Yesu adalowa pa bala langa kenako nkundichiritsa. And I'm very happy chifukwa chama testimony amene aperekedwa.
utsogoleri uli bwa mulungu ndiye kuli utsogoleri wajabu. Utsogoleri wina ngwakunyanja. Biliva dzulo tinaona zina zoti zomuyenereza wina akhala opanda chilema. Simungasankhe mkulu wa mpingo, simungasankhe wina kumpasa blanchi kuti tayang'anira pano pansi pa bishop akuti, pansi pa abusa akuti, ndinene pano poyera akulu a mpingo muli ngati achiwiri kwa abusa, mumagwira ntchito ofesi limodzi ndi abusawo, moti ndinu abusa ang'ono. Mundimva akulu a mpingo nonse. Inu akulu a mpingo muli ndi ntchito chifukwa muli ndi udindo oyang'aniranso miphakati. Mumakhala ni nthawi nokha ni mphakati wanu ndi branch yanu nonse pa sabata nkumakumana chechi chimodzi. Muli ndi udindo chifukwa inuyo ndiye mbusa wang'ono. Haleluya. Mulaliki ndi mbusa ndi ofesi imodzi. Ndi manenene kuti ndi phunziro yayikulu kwambiri ikufunika nthawi. Ndipo mulaliki asatchedwe kuti wachiwiri wa abusa. Mukawerenga buku la Efeso chapter 4 verse number 11, mautumiki asanu amene aja 540 ministry onse ajanga pamwamba. Mtumwi, mneneri, mulaliki, mbusa, mphunzitsi ndi atumiki apamwamba verse number 12, tonse tili ndi ntchito imodzi. Kukonzera oyera mtima ku ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu. Tuthandize mpingo angamatumikire bwanji, tuthandize mpingo angapembedze bwanji, tithandize mpingo angayende bwanji ndi Yesu mpaka na mapeto. Ndiye ntchito ya matumiki asanu onsewa, koma aliyense payekha ali ndi ofesi yake. Tilimodzika ikufunika nthawi chifukwa ndi buku sula pa yokha yokamba za 540 ministries. Mlaliki ni ndani, mbusa ni ndani, mtumwi ni ndani, mneneri ni ndani, mphunzitsi ni ndani, ntchito zake ndi ziti, chifukwa ina anaperekedwa ku mpingo nzofuna kutanthauzira kwambiri. Zikhoza kutitengeranso pa masiku ochuluka titanthauzire mauneneri kapena mautumiki 5 amenewa. Now mkulu wa mpingo ndikukambasa mkulu wa mpingo ameneyi ndiothandizira abusawo. Muli bwanji akulu a mpingo nonse? Muli bwanji? Mundivomereza chifukwa chokhala ndi abusa pafupi. Kuthekera Mulungu amakhozanso kuwadzodza ndi kuwakweza kudzakhala ndani kodi? Mbusa. Timipingo takumidzi timalimbirana udindo umodzi okha. Ubusa umaoneka ngati onuna kwambiri. Ukakhala mulaliki umaoneka ngati ndi wapansi pa abusa. According ndi Bible, mulaliki si vice wa mbusa. Ayi. Mulaliki ali ndi utumiki wa paderadera. Ndi amene amayitanira, amapita m'madoko. Tindi mulaliki Filipo olalikira, kulalikira, akalalikira kuja anthu akatembenuka mtima amakankhira kwa abusa. Abusa ndi amene amadziwa kupereka zakudya. Abadwa kumene timpase porridge, abadwa kumene afunika mkaka. Ndi abusa chamayang'ana mkaka, nawo amasinthira no mkaka sukunkwana timpase porridge. Kenako no porridge sikunkwana amene ikhale porridge yolimba. Ndi utumiki wa abusa amenewo mene angagawire mawu Mulungu. Kenako 9 njeseni pakana kansima kolimba kaja, njeseni kosakaniza ndi nsuzi, njeseni kuti mwana uchabe adzikula ndi chaneti ndi thanzi. Tili modzika kati kwenda limodzi mwana Mulungu chakudya choperekedwa bwino according ndi mwana. Busa lingati mayi pa banja amadziwa bwino kuti mwana amene akuonekera mwali ndi njala. Ndati ndi topic yaitali. Haleluya. Pamene mphunzitsi amabwera ndikumuwuza kuti tingayende bwanji ndi Yesu, amazulira chile imene ngathe kumuononga ichiyayi. Ndiye mphunzitsiyo amatambasula. Tikati kutembenuka mtima ndi chani, kubadwa mwatsopano ndi chani, akutambasula mphunzitsi. Ungamende bwanji ndi Yesu zimapangisa anthu kugwa nziti, akutambasula mphunzitsi ndi ntchito yake. Haleluya. Ndikulankhula china chake kwa wina. Nthawi njofunika kwambiri. Kunalinji Msabarayi.
akula mpingo akula mpingo nthawi inandisowa chinanso chofuna kuthandiza tsogoleri anzanga. Mkulu mpingo sitimangosankha bwana kuyang'ananso kuti mkulu mpingo amene zilimo zomweneresa zimene zona dziro zija nthawi yapano zilipo zimene zicha kapena mulibe. Bible rakhalero mkulu mpingo opanda chilema nakasiti kumpasa malo paja akutsogolera mphaga akutsogolera branch okhala sana abwino akhalenso dzadzidwa ni mzimu woyera akhalenso anzeru wambiri zabwino osamangotenga anthu akachaso maso mulipiriwi ndi chamba ukhale mkulu wa mpingo achononga chimpingo chonse chikhala cha chamba mukuntenga mkulu wa mpingo njala mchuno agaona sketi ina iliyonse amafuna athanena mukumuso okhale mkulu wa mpingo agona onse akhale ambiri abwino wodzadzidwa ni mzimu woyera komanso anzeru wodziwa kulankhula bwino ndi anthu. Muli bwanji madikoni asekretari akulu ampingo muli bwa ndedzula tinazifukula zimenezi lero tikuchita ngati chopitiliza. Kunalinji nsabarai lero mundilole ndichite mopasa tili masiku otsiriza kuchitika zinthu kudziko kuno. Ambuye Yesu adachenjeza kuri musamale aneneri onyenga adzabwera mudzina la utsogoleri mudzina la ubishopo. Ndine mtumwi koma kuchokera kunyanja pilifa kunyanja so kuli atumwi endi kunyanja kuli adzineneri akhoza kukunenera akhoza kukuza dzina lako akhoza kukuza dzina la amuna ako kukuza school primary mene udaphunzira secondary yako college yako napita university akhoza kukuza usakuopeke nazo endi sakugwedeze amapereka soma uneneri kunyanjaku samala vinavi vyonyenga. Ndikuti ena ndelero tiombe nkora pa Timoteyo omwe uchi 1 Timoteyo chapter number 4 tiwerenge paragraph yonse. Mulungu akunena kuti chipambuko cha masiku otsiriza chipanduko cha masiku otsiriza. Verse number 1. Koma mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamalira mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Maonekedwe onyenga ayiwo onena mabodza olotsedwa mchikhumbu mtima mwawo monga ndi chitsulo cha moto akuletsa ukwati wasiyitsa zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Verse 4. Pakuti cholengedwa chonse cha Mulungu nchabwino ndipo palibe kanthu koyenera kutayika ngati kalandiridwa ndi chiyamiko pakuti kayeresedwa ndi mawu a Mulungu ndi kupemphera. Mulungu tidankhuleni nsoni nenani nsoni kumbumba yanu yawe tili pano. Wabwino ndinu wadziwa zonse ndinu endife tansaka kulibe onga inu. Phunzitsani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino? Titani amaoneka bwanji mtsogoleri wabwino? Kuti mtsogoleri uyuyu ngwabwino tikati oyipa ndi onyengawo zilipo zoyipa zidzakunyanja dzangovala chabe mkanjo wa white zimagwirisa ntchitonso Bible ndilizekwerere pano usamakopeke
akamagwiritsa ntchito baibulo ola akamayimba nyimbo zonena mulungu sali mmenemo. Endi Yesu adachita kuchenjeza musamale nawo kwambiri, akhoza kuchita zozizwa, akhoza kuchita zodabwitsa, samalani akuti mudzazindikira ndi chipatso. Amen. Ndiye Bible nakuti koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku wotsiriza ano, masiku akumapeto ano, ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamalitsa mizimu yosocheretsa. Ambiri chikhulupiriro chawo chatayika, akusamala mizimu yosocheretsa. Dzaneneri zonyenga dzadzuka, dzikunena zinthu motsutsana mawu a Mulungu, dzikunena zinthu zotsutsana ndi mawu. Anthu adzuka kudziko kuno oletsa zinthu, adzuka kudziko kuno okaniza zinthu. Paulo anena kuti mudzawadziwa amafika pena kumakuletsani zakudya, edi nyama musadye. Oh, haleluya. Ndi angati amene ndikulankhula nanu mudasisidwa zinthu zimene Mulungu adazipereka kuti anthu ozindikira ndi achikhulupiriro adzilandire. Cholengedwa chilichonse cha Mulungu nchabwino endi sikayenera kutayika, koma mukadzampeza wina chakuti musadye kuti mukalowe kumwamba, bodza la ku gahena. Akuti ngati kanthuko nkoyipa kamayeresedwa ndi pemphero, biliva usadadye udzipemphera. Dalisa chinthu chipemphero imachita kwakukulu. Olo mutayikidwa poison kwalembedwa m'malemba, ngakhale mutadya kanthu kakufanako simudzafa. Biliva yamba wapemphero samakhale ndi phuma kungofikira kudya. Kanjala yakupola mwa mtundu wanji, yamba wapemphera. Kawapasidwa apples, yamba wapemphera. Kandi orange, yamba wapemphera. Kakupasa banzi kandi bledi, mpempherere. Wina kukulira tibone, kukulira nsomba, ipempherere. Wina kukulira nkaka, upempherere. Ukangopemphera umadziyeresa. Mundimvaka. Ndiye nene tonyenga radzuka lekanisa kuti musajesa kuti lekanisa kuti mumuse kuti palembedwa apa kanthu kamayeresedwa ndi pemphero. Kaya kunyanja kwapanga zorani, kaya kunyanja palibe cha Satana sadalenge chache, palibe ngakhale ndi udzudzu omwewo, olo ndi pisi yeniyeni ya mchenga Satana sadalenge, olo tsamba lenileni la mtengo Satana alibe chache, zonse nzarere watu. Tentizidalise before kudya. Tentizidalise before kudzivala. Tidalise zonse, osadagone tidalitse nyumba yathu. Nyumba zina zalenti timalowazi mupemphere, tidalise ndi cholinga chakuti tidusefe mchipambano. Tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino. Ndinene ndinu akulu mpingo madikoni, atsogoleri anzanga dzilaliki, chinsinsi chapadera. Tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino. Tindalire Mulungu, tintsogoze Mulungu, ife tizikhala pambuyo pa Mulungu. Mulungu akanena tidzimvera Mulunguyo. Haleluya. Gawo lina, mtsogoleri wabwino akuyenera kubala. Kuti ntchito imene mukuyichita mudzithandizana ndi ena. Chifukwa wekha sidziyendanso. Usakhale gojo, usakhale ogwampapaya muzimu mwako, ukhale ni ma spiritual sons and ma spiritual daughter. Zimenezi zidzathandiza kuti ntchito ya Mulungu ithamange. Onga Paulo adali ndi achina Timoteyo, adali ndi achina Tito, ndi abale ena ambiri, achina Silaja adali ana ake. Nzanga bishop mwabereka muli ndi ana. Ndikudziwa pali dzana dzina zinkhutu kumvengere Gehazi. Gehazi adakhala mtumiki wabwino kwambiri Elisa, koma sadapindule chinkhutu kumve cha mwana. Chimwana chosaphunzitsika, chimwana chosalangizika, chimwana chopanduka, chimwana cha mwano endi chimasakala. Kumalira kwa Elisa Gehazi sakumvekaso chidasakala Gehazi chifukwa chosamvera spiritual advisor wake. Ndimati ndinene ndinu ana nonse tamamverana atate anu. Akamanena atate tisale mudzisala nawo kudya. Atate akabwera tipangecho tidzipanga lonse kumadziyana dza makani ndi mwano dzonyozanso atate wawo zimasakala. Ambuye akulankhuleni. Tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino. Azitumiki anzanga, ichi ndi chinsinsi ichi.
ichi ndi chinsinsi. Haleluya. Mudzitakhalako ni meeting ndi amene mukutumikana nawo kukambirana. Ende mukamakambirana musamabweni mfundo zomangamanga. Utsogolo wa mpira umaonongeka ndamanga ndanena. Maiko eka zanena ine zimusasasinte. Mpingo ya mpiri yaonongeka. Zipembedzo za mpiri, zipani za mpiri zaonongeka. Mudzikambirana, mudzilolanso kuti ena dzipereka maganizo pamalo. Grupu yanu ipakusweka mudziyenderanso maganizo a ena. Koma kuti ndine founder wa grupu ndine, chipembedzo ndachambisa ndine, zangazi zomwezi. Mononga rumiki. Mononga tsogole. Haleluya. Nthawi sili mbali tunajua chotamanga. Gawo lina mudzikhala mtsogole ofikirika. Mudzadza tsogolera zimachita kuopsa. Kufikirika ndi anthu. Kumachezako ndi anthu. Kufikirika nthawi zonse oneka okhumudwa, oneka wadzodza ngati muli pa gome, nthawi zonse anthu kukupezani khangati mukupemphera. Olomano wanu kuonekako kumwetulira, nthawi zonse iyayi mudzifikirika. Wina kukupasani moni nkhope yani dzonekaso ya nsanga. Eti khangati simu kumuyang'ana mulibe naye chidwi, tamafikirikani nkhope zina zatsoka likuopsa ngati mkango. Mkula mpingo opya choncha kufikire nda. Tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino. Haleluya. Gawo lina. Mudzipezako njira zothana ndi mavuto. Osati kumangolonjeza zinthu iye. Vuto lapezeka tithana chonchi. Osati malonjezo pulikiti. Iyayi. Mukamalonjeza zinthu ngati sizichitika, ndiye kuti amene sakutsatirani soniya. Pezani njira zothana ndi vuto imene akufotokozerani. Kukhalanso orani odekha. Kudekha nkofunika phuma ya. Khalani odekha. Kudekha ngati Estere. Kudekha. Aphuma onse zimasokonekera. Mtsogolera dzidekha. Kukhala ndi nthawi yongoonetsa zinthu zija. Kuonetsa zitsanzo kuonetsa. Akhalenso ndi nthawi yorani yochita ndi anthu. Kulamula kudzikhala kochepa. Koma kwangotsokoza chitani chakuti uyo pitako. Nthawi yanu yayikulu ikhale yoonetsa. Kachiwiri kamudzauza anthu. Zikanakhala motere. Kachitatu kane mudzilamula bwino. Nkadakona kujambulira ni draft yake chimaoneka chonchi. Haleluya. Ambuye atithandize kwambiri. Kukhala ndi chidwi chophunzira. Mudzi anthu ena safuna khala pansi ena dzalalikira. Ine ndidzilalikira. Kuti kuntsogolera amene manguti iye kekha dzigawa osakhala pansi kumvetsera ena sapita patali. Lola ena lalikire. Mavumbuluso adziperekedwa. Akamatumikira ena kutumikira iwe nkumamva Yesu Mulungu angulitsa ntchito. Mulungu amagulitsa ntchito aliyense. Pa grupu panupa inunso nkumalalikira, awo nkumalalikira, mudzamva zimene Mulungu akuvumbulusa mwaja. Vesi yomweyo Mzimu amayichita mwa mtundu wina mwa wina, amayitambasula mwa wina, zimene zimakupangitsa kukhala mtsogoleri wabwino. Koma nthawi yapano. Oh, haleluya. Mudzithanso kudzilemekeza nokha. Mavalidwenso abwino ngati mtsogoleri. Kulankhulanso kwabwino ngati mtsogoleri. Kudzilemekeza wekha. Anthunso amakulemekeza. Nthawi kuthamanga kwambiri. Tili modzika. Takambadza kudzibala mukhale ndi mwana. Mubale enuyo. Kusunganso chinsinsi. Ena dzibwera kukuuzani. Ndadwala. Nyumba mulimo kuti sidziwenda. Zimene kuchita akazanga, zimene kuchita munanga, zimene kuchita bwana. Kumasunga chinsinsi. Sikuti wina akuuzani, kena kununso makauza wina. Patabwera mzimayi wina wake, ali mvuto yotere, basi iyayi, ndidaona danditsegulira pa mimba pakepa. Dzienda, adzakuuzanisoni.
akaimva nkhani ikwina kuti mumalankhula zimene iye akuwuzani kuti basi anatsegula pa mimba pake mwamba kwauza anthu iyayi mavuto a nyumba mwake mwamba kwauza anthu. Haleluya. Musamalole sotadzitsegula pa mimba kuti no tangufotokoza kuti mimba yavuta chani. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Tingakhale bwanji mtsogoleri wabwino kumayamikira ena akachita bwino, wina atumikira, wina aimba, wina chita china pa church, wina kandi pa gurupu kuyamikira. Zikomo kwambiri mwatidalitsa, zikomo kwambiri mwagwira ntchito, zikomo kwambiri. Zimathandiza kuti mukulitse mtsogoleri. Mudziyamikira kwa anthu ena, kwayamikira ena kuti akuchita bwino. Haleluya. Nimadalitsika ine ndi mtumiki akambiri bwa a George Saidi bwa, asambani bwa, a Juma Jwado bwa, atumikiro ndi ambiri ayasini gama bwa, mbazi za Yehova madalitsika nazo bwa mbiri, alapani bwa, mbazi za Yehova zimalimbikitsa, anjanje bwa, atedzi bwa, ajasi bwa, mbazi za Yehova zolimbikitsa zokazoka, akalawa chance apo, akapalepale apo, siningamaliza lipo ambiri amonjeza bwa, mbazi za Yehova kumathokoza, kumayamikira ntchito yabwino imene wina achita mtsogoleri. Oh, haleluya, haleluya. Kumamvetsanso tsogolo zitha kumvetsa dziko limene munthu amene ukamba naye akukhala. Chifukwa nthawi zina ena tayika ngati okubva ngati asataniki chifukwa sitidamvetse dziko lawo. Munthu ali ku America, leseka ndikuchani ndiku UK, kumene kuchati pali zikhalidwe zina mwina zosafanana ndi Amalawi. Mwina mavedwe yawo ndi athu ngosafanana, akodi ni ntchito zawo nkozizira, ayenda kuvala jeans, ayenda kuvala trouser, kena kuchati zimajuzi nkhosi monsemu, ndiye wina ukangona agba umvetse tsogola dzimvetsa kuchokera kuti nkozizira tuwe kuchoka kudedzawo, ndifuna kuti onse akhale ngati akunsanje. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndimalize nkunena kuti mtsogoleri nzanga ungakhale wabwino kwambiri, wachita bwino kwambiri, utazidziwa kuti nkhosa zanga zinzorani. Mudziwa pala tsogoleri ambiri sadziwa mene nkhosa zozilili. Ndikuwuzeni mitundu itatu ya nkhosa, ndichita mophaza mitundu itatu ya nkhosa. Mtundu number 1 ndikambadza mamembala amene mmatsogolera, kandi no bishop, kandi no mbusa, kandi no mkulu wa mpingo, muli ndi nkhosa, muli ndi anthu amagulu atatu. Gulu loyambirira ndi ije yodzipatula, amakonda khala pa yekha, wina safuna khala pa gulu. Akhoza anthu kulowa ntchalichi kakutuluka banja anzachali apa mudzambezali pa yekha pa mtengo, ngakhala akuyenda ndazache mudzambezali pa yekha, kaya kudikira anthu alowe ntchalichi mudzambezeka safuna khala pa gulu ngodzipatula. Ena amadzipatula chifukwa cha mavuto amene iwo akudusamo, ena amadzipatula chifukwa cha chilema chimene ali nacho, ena amadzipatula chifukwa adamva nkhani zoyipa, ena amadzipatula chifukwa amaona kusakondedwa, ena amadzipatula chifukwa cha kumva manyazi. Mungene kutswa zimenezi, mungapange hando bwanja anthu amenewa. Gulu lina la anthu ndi anthu adzikundikira zinthu zonse zikhale zawo, zabwino zonse amafuna zikhale zawo. Mtsogoleri nzanga muli ndi anthu pa mpingo panu amene amafuna zabwino zonse zikhale zawo. Ena alipo pa gurupu pano amene amafuna zabwino zonse zikhale zawo. Na ukuyenera kudziwa kuti uyu amangofuna zabwino zokha zikhale zachi. Safuna kugawa kwa ena, safuna ena zachitikire. Kungomva kuti mapita kayendera wina uyu amakhumudwayo, kumva zoti mmalankhula anthu wina pa foni uyu amakhumudwayo. Ena amangofuna okhawo zabwino zonse okhawo, kaya kuyamikira okhawo ndi mtundu wa mamembala. Omalizira oyendayenda osakhazikika. Membala wanu wina mukamfufuza atha mipingo 4, ina 6, 7 na 10.
mangu enda chaka chino akajoina ku Pentecost yo, chaka chinachi akajoina mpingo wo, chaka chinachi uko wina afufudze ni magrupu amene achoka grupu yo achoka kutako ndi mtundu wa munthu umene osakhazikika pamalo ongoyenda mukena kuti mwadziwe muli nawo mu mpingo mwanu oyenda ulo mmaganizo oyenda machidwe awo osiyana ndi ena sakhazikika endi sangayange ndere chifukwa ngoyenda mwadziwa amenewa kuti tili ndi anthu odzipatula, tili ndi anthu odzikundikira okha zonse zikhale zawo zabwino, endi tili ndi anthu osakhazikika. Machitisiyane pamenepa ndiloweko na iyo mandi lidzakumanenso pano kodi muvi lidzaponyera kuti muvi wachiponyeponye. Atate mdzina la Yesu mwatilankhula nsabata ino mbali ya utsogoleri, ndinako kutsimikizika mtima kuti sekretari uyo ndiko ndi olomkulu wa mpingo, treasurer uyo, baya master, olomayi wachigwirizano, mlaliki nzanga uyo, mbusa nzanga uyo, abishopu awo, aneneri awo, Mulungu mwalankhula ziwiri zitatu chatsopano kumoyo wa wina, ndikupemphera mdzina la Yesu, ndikudziwa muvi mabala, Dr. Jesus poletsani mabala amenewa mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.